Mambu me kubwa, bampangi ya munu, mambu me kubwa. Wasala TV number one. Beto nyonso beto landa Wasala TV. TV mosi ya bien. Bansangu ya bien, mambu nyonso ya bien. Wasala TV number one. C'est de la part de Chimita El Diego Enrico Salvatore. Matondo mingi na bampangi nyonso ke na landa beto. Beto me kwiza nengumuka diaka na ndambu me tadila Minkondo. Kwaku ya kele Institut Minkondo. Beto ke kaka na Baobab. Minkondo ya beto na tubila Institut Minkondo mpamba ve, ba baobab na ba baobab ke vwanda ya ba bokila bankondo. Banda kuna na zulu tii na ndimba kwaku ba baobab na ba baobab. Awa mpe beto me kwiza beto bula kinkulu na ndambu ya basikulu ya beto ya Institut Minkondo. Institut 1 Minkondo ya wei, bampangi beno ke sa baka. Awa beto kele na ndambu ya beto, beto kwiza bula disolo. Mu lenda zimbakana ve ya munu mosi Deborah Nkita. Ya munu mosi diaka Dorcas Batuzola, la gérante de maman Karine Kunganunu. La gérante de maman Karine Kunganunu. Ya beto mosi Christelle Mpolo. Christelle Mpolo ya papa Ricky Kumbu. Christelle Mpolo ya papa Ricky Kumbu. Bébé Watines. Bébé Watines Wasala. Kintwadi ya beto mosi Ronderland. Ronderland Wasala. Beto me pesa kifunda bambote mingi. Kukonda kuzimbakana ve ya beto mosi Mama Karine Kunganunu. Mama Karine Kunganunu, ndumba ya ndambisa ya papa Blanchard Wasala. Beto me pesa beno kifunda matondo mingi. Tala kisika beto kele na Institut Minkondo, kisika bantwenia ya beto ya babakala ba ke na kubula bansaka mutopi. Tala kifulu beto kele. Beno yonso tangila awa na misioni na Institut Minkondo. Bampangi ya Mputu fwile, beto lenda zimbakana beno ve, ba kifunda bambote mingi beto pesa beno Jackson Tselele. Beto ke kintwadi, Jackson Tselele, beto me pesa kifunda bambote mingi. Tieleka ya ke sala mpe kitoko mingi kaka na cabine technique ya beto mosi Papi Kimbuta. Ke na sala na beto na nzila masini, na réalisation et montage Die Lutete. Na luzolo ya mvangi ya zulu mpe ntoto, beto ke pusana na Papi Kimbuta, beto ke na kutana nke wa nkulu die ya beto DE na kati ya Institut Minkondo. Pamba ve beto me kwiza kutana beto sola, yandi mpe ke budila beto fioti ya kinkulu, me tadila ya sikulu ya beto ya Institut Minkondo. Tieleka bampangi yonso me zaba beto, beto ke na beno kintwadi, kaka Wasala TV ke na kutatamana kukokuta. Canal Congo, Wasala TV, kuntwala kaka. Papi Kimbuta, beto ke na kutana mpangi na beto DE Sami. Tieleka terrain yayi beno ke na kumona ti ya me manisaka na mutindu ba vanda budila ba basketball ya ke vanda dia ve. Awa beto vanda sadilaka gymnastique, awa beto vanda shooteke. Lettre J, awa ni me tangila primaire mu nyonso kwaku. Kwaku bakalasi mu ya primaire na EP 2 Baobab, ya uya pamba ve EP 1 Baobab, EP 2 Baobab, awa kaka me manisi na bakalasi ya munu ya primaire awa, kwiza tanga mpe bakalasi ya munu ya secondaire awa, mpe humanité ya munu kaka awa, mu kwiza bakila diplôme na munu ya beto tubilaka diplôme d'État. Diplôme na munu ya d'État, awa mu bakila. Beto ke na kutana nke wa nkulu na kati ya bureau, pamba ve ya ke sala mpe kiese mingi. Hein? Papa Jeannot, beto pesa kifunda bambote mingi, professeur na kati ya Institut Minkondo, Papa Jeannot. Tieleka ya beto mosi mpe Papa Jado, beto pesa kifunda bambote mingi na kati ya Institut Minkondo. Ntangu yayi ya me kwiza fwana beto kutana kulutu na beto, bampangi nyonso ke na landa beto, ya ke salaka kiese mingi kaka na kati ya direction scolaire Institut Minkondo. Mu banza bampangi beno ke na kumona beto, mbote mingi tata beto. Mbote, mbote. Matondo mingi bampangi ke na landa beto, ni yandi DE na kati ya Institut Minkondo. C'est vraiment un institut, hein, beno nyonso be me zaba. Donc, kwaku mambu nyonso ke bulukaka, ya vanda Lumputu, ya vanda Kikongo. Mutindu yandi me zaba mpe Kikongo, beno nyonso ke landa beto bampangi ya Mputu-Ville, beno ke sepelaka kuwa ndinga. Si ça va demander qu'on puisse un peu descendre même en langue française, nous allons quand même bouder pour donner un peu une précision, hein, collaboration ensemble avec vous. Nous sommes là À chaque fois, Monsieur Samy est là et vous allez comprendre de quoi qu'il est capable. Voilà, ça c'est vrai. Matondo mingi mpangi ya beto, beto lenda vwanda, beto solola mingi mingi, kitoko mingi. Matondo mingi bampangi na kulanda beto, beto ke kaka na sikulu ya beto awa ya Institut Mikondo. Awa bakilaka Lettre J Dipolomi, yayi beno ke landaka konso ntangu na chaîne ya kitoko Canal Congo Wasala TV. Tata beto, mu banza mavimpi, beto ke teka zaba te mavimpi ya beto. Mavimpi ke mbote, santé ke bien, beto ke mbote, beto nyonso na luzolo ya Nzambi. Matondo mingi bampangi beno ke na landa beto, kiese mingi na beno ke na kutala beto, mpamba ve inza mvimba ke na kutala beto, me mona diaka papa ya beto, Papa Samy. Mingi beto toma zaba nge, nkumbu ya Papa Samy, toma zibudila bawu mbote nkumbu babiekaka nge na tata nge na mama nge, tuka ya kubutuka na nge mosi. Nkumbu ya munu Nlandu Mangindula Samy. Samy Nlandu Mangindula. Matondo mingi, mu banza beno ke na kulanda beto. Nge me sala mvula ikwa awa na Institut Mikondo? Na Institut Mikondo, mu ke déjà na 23 ans comme enseignant. Mais na 2009, yau nde mu kwiza baka charge ya direction des études, mu ke directeur des études awa na Institut Mikondo. Mu banza bampangi beno ke na kulanda beto, c'est déjà un doyen. Parce que longtemps vraiment travaillé, il n'y a pas vraiment à discuter, il a beaucoup vraiment enseigné, tel que moi aussi, hein, la lettre J, il m'a enseigné vraiment catégoriquement, il m'a bien enseigné. C'est ici nous avons vraiment appris beaucoup de choses. Hein, je ne suis pas seul, nous sommes vraiment nombreux avec des Nianda, hein, nous sommes nombreux avec des Panzu, nous sommes nombreux, Yannick Panzu, donc vraiment nombreux. Hein, coup de chapeau avec mes collègues, je vous salue vraiment à gogo. Hein, bo wumela, beno zinga mbote, ni mutindu yina beto ke na kutatamana na beno. Bampangi beno zaba kaka, kana ti beto ke lumba fioti Kikongo, samu beto ke na kati ya mbanza Matadi. Mbanza Matadi, ba na tuba beto zangula ndinga, beto lenda bwisa ndinga ya beto ve, kana ti beto me bwisa ya ke vwanda mpe nsoni samu na beto mosi. Ni ya beto ke na vutusaka beto ndinga. Beto ke vutuka na kinkulu fioti ya me tadila Institut Mikondo. Mutindu nge zabilaka Institut Mikondo na bubu yayi, beto luta fioti kubula kinkulu ya Institut Mikondo. Bon, Institut Mikondo ya ke école mosi ya nene, ya ntama na kati ya bwala beto ya Matadi. Ya ke école me former bantu mingi, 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 mingi. Actuellement, beto me kuma na cinq options. Beto me kuma na cinq options. Donc, deux sections, section technique et puis section scientifique. Disons, beto ke na trois sections parce que beto ke na pédagogie. Alors, beto ke na ba options, beto ke na pédagogie, option éducation physique, kuna nge manisilaka. Beto ke na technique, na ba option beto ke na électricité générale, beto ke na électronique, beto ke na commercial et gestion. Yina vwandaka comme adim na ntama, ya kwiza kuma comme info, bubu ya me kuma comme et gestion. Na scientifique, beto ke na biochimie. Alors, école ya beto, Institut Minkondo, kana ya me zabana mingi, mingi. Kima toma budisa yawu, toma monisa, zabikisa yawu mingi, ya ke option éducation physique, kuna beno manisinaka. Parce que tii bubu yayi na ville ya Matadi, beto ke la seule école ke na option yina. Na province ya beto ya Kongo Central, beto vwandaka na option yango diaka na Mangembo, mais jusque-là beto na zaba ve ba ke na ni niveau. Donc, période mosi beto kuwa diaka na Kinzau-Mvuete, ba zola zibula yawu. Bon, beto zaba ve comment ça évolue, mais jusque-là, beto ke la seule école ke organisaka option éducation physique, qui est une option là vraiment très capitale na bana. Parce que ya ke permettre que mwana classe nge me kamanisa, nge vwanda na facilité ya ko entamer ba études supérieures. Même ata kana nge zo sala médecine, kana nge me manisa na éducation physique, ya ke vwanda mbote mingi parce que ba ke vwanda ba cours mosi ya ngolo kuna neti ba anatomie. Donc, ya ke option mosi vraiment très capitale. Mu banza bampangi beno ke na kulanda beto na kinkulu ya me toma kota. Kiese mingi ya kuluta na beno yonso lutilaka kutanga mpe na kati ya sikulu ya beto Institut Mikondo. Mu banza beno ke na toma bakusa diaka tata beto Samy. Be me toma landa yandi dès bubu yayi na kati ya Institut Mikondo. Tieleka, beto ke luta diaka kutoma kuyuvusa diambu yayi me tadila bakalasi, mutindu ndongokolo ya ntama na ndongokolo ya bubu yayi. Pamba ve nge mosi mpe vwandaka longisi. Ya ke na bamambu ke na kusala beto mpasi, mwa bakakumusu kele, to mutindu ya ndiatulu yango ya ke na kudiata kwani mbote? Bon, ba études normalement ya ke na kupesama kwani mbote, ya na kuluta kwani mbote. Mais actuellement, beto me kuma rencontrer ba difficultés mingi, ba difficultés me kumaka mwa mingi, surtout du côté impolitesse ya bana. Bana bubu yayi, ba ke zaba mpenza diaka sens ya classe ve. Or, beno kana beno ke na ba niveau ya ke na beno, ya kele, beno ndimaka kubaka encadrement yayi de qualité, beto vanda pia beno. Mais la jeunesse actuelle, ba ke na kubakusa mpenza ve. C'est comme ça, beto ke na kumarteler mingi, beto ke na kubula mingi nkome na meza samu kurécupérer bana. La jeunesse, le président de la République tubaka déjà que bana ba vutuka na classe. Oui, nge mona bana ba me kwiza na classe parfois, bo ke préférer bawu kutinda sans problème, nge ke convoquer ba parents, beto na sala nyonso, beto bongisa ba parents, beto sola, beto bongisa, mais ya ke kaka mpasi, beto na kumeka kurécupérer bayina ke lenda ndima kurécupérer, kuvanda récupérable, beto ke na kusala, beto ke na nwana, voilà un peu, mais ba difficultés ke kaka mwa fimingi, parce que nge ntangu beno vwanda awa, je pense nge me zaba nge façon beto vanda sadila, beno vanda sadila gymnastique awa. Beto vanda mpe na ba professeurs mingi diaka ya ntama me lutila awa, papa Nkanga, l'entraîneur Nkanga. Beto vanda na monsieur Bamana, ba me lutila awa. Actuellement, beto ke na ba monsieur Longo David, beto ke na ba monsieur Matuka Jado, beto ke na ba monsieur Babedingisa. Ce sont des éducateurs physiques. Mais beto me kwiza rencontrer, beto kwiza kuma na étape mosi play. Donc, difficulté me kwiza kota mingi. Pendant que beto na terrain beto ya basket qui pouvait vraiment attirer les élèves, les enfants, mais beto me kuma vraiment calé par rapport à ba situation financière. Voilà un peu. Ni yawu mu zola toma yuvusa diaka, kadi ya me kwiza nyongisa beto na kwiza mona diaka nganda beto ya basketball, pamba ve mingi ke kwiza budilaka, o vanda katwa mpe bifulu ya ba mutindu na mutindu, awa ba vanda budila, tekila beto mona yawu na basikulu ya nkaka. Bosi bamfumu ya beto ya luyalu, ba ke mutindu ba ke tadila beto, ba lenda sadila beto dia mvimba ve na kuvutusila beto diaka nganda ya bansaka ya basketball, samu ya vutuka diaka ya mona mutindu ya vwandila? Bon, bwala beto ya ke bwala mosi ya mbote. Mais il est question que ba autorités, ba dirigeants, ba meka fioti kupusana mingi mingi pembeni ya population. Parce que beto neti na bureau, c'est pas papa préfet ke lever, me kwenda na réunion. Mu zola monisa nge ba plan nyonso ke na beto, ba devis nyonso ke vanda na beto samu na réfection ya terrain. Mais beto ke baka mpenza chance ve ya bato pusana pembeni ya beto, samu ba kwiza sadisa beto. Par rapport à ba entrée yayi ke vanda na ba école, ya ke fi mpasi samu beto kwa kusadisa kisalu ya réfection ya terrain. Beto ke vanda ba tractation, beto ke vanda bato, beto zola beto solola, beto ke aborder ke, mais ya ke sukaka na nzila. Mais avec le préfet actuel, en tout cas, c'est un papa, papa Musungu Jonas, qui est venu vraiment travailler. Yandi kwiza vraiment kusala, parce que même ka baluka kuna, bâtiment yina beno mona yina. Papi Kimbuta, toma bendila beto bakalasi yina, basikulu yina, bakalasi yina beno kumona kuna, ni na ntangu ya papa Musungu Mayangi Jonas, yandi na tata préfet, me kwiza kutungisisa bakalasi yina beno ke na kumona yina, pamba ve ya vwandaka ve, ya vwandaka ve, beto ntangu beto vanda tanga bakalasi yina ya vwandaka ve. Beto vanda na luzolo ya mbote, kaneti mpangi ke na sala kisalu nani, bika ani zanguka tata beto wenda ku ntwala mavanga maku mambote mena. Ani katukisa nani na kati ya bwala beto kuna Manianga, na Luozi mwa kibubu yayi, na mbanza Matadi, ame kwiza koma nsonso, ame telamisa dibanga, ni kuna ke na kumonisa ti kisalu nandi ya ke na kutatamana kusala. Kaneti mosi na kati ya sikulu ya beto tata DE ke na kundima ni bosi beto bana kalasi balongisaka. Matondo mingi tata, toma niema fioti. Voilà, beto suka vana ve, yina ke, yina me monisa beno. Nge me ka baluka dia na ntwala kwaku. Parce que heure beno vanda tanga, si beto le telema. Heure beno vanda tanga awa, école, beto vanda na salle yayi. Salle yayi, selon ba histoire beto kwiza kuta, ya vandaka salle yayi awa construit, une salle construite par, na fonds vandaka katuka na Suède na ntama, na Proskol. Alors, mais les deux salles yina, ya ke ba grandes salles. Ya ke ba effort kaka ya papa préfet Musungu me tungisa les deux salles yayi. Bon, beto ke na kumeka fweti kucollaborer, beto na kusala l'essentiel samu na kubwela kusala yina beto lenda sala, mais ba difficulté ke trop na milieu ya beto kele, parce que beto na commune ya Nzanza. Bana ya côté yayi me zola mambu ya pamba pamba. Ça ne fait pas 8 mois beto tula peinture yayi, mais tala beto, un bon jour beto kwiza, be manisa sonika bankumbu. On a essayé de réfectionner, mais ba incivique, ou bien bana immoral, bana kwiza kusonika bankumbu, kubebisa. Voilà un peu, mais du moins, avec le préfet actuel, beto ke na travailler na yandi. C'est un papa qui est vraiment à féliciter parce que na ba réalisation yayi, beto ke kuma pe na ba difficulté parce que ba frais ya construction ke vwanda dia ve, c'est comme ça. Mais selon ba projet na façon ya vwandila, kana ya vwandaka ba frais ya ba travaux, normalement, il fallait réfectionner terrain. Et puis, plan mosi ya ke vwandaka, il faut kutunga salle ke katuka awa, ke kwenda tii kuna, yina ke kanga diaka kuna tii kuna. Comme ça, ya permettre neti ya kuma neti na kati ya enclos. Beto ke na ba plan nyonso na kati ya bureau, mais ce sont des financements parfois qui manquent. Parce que, mais beto me tula kivuvu ke bamfumu ya ke na kwiza na ntwala, ntangu ba ke na kutalaka, muntu mosi lenda bula kaka nkome na meza, samu na kusala yina lenda sala samu na école yayi. C'est une école vraiment qui est formée, qui est très bien. Beto na un personnel de qualité, de confiance, tout, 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 tout. Et bana pe bana, beto ke na bana mingi, malgré ba ke kwamisa beto ba yintu, mais ba ke bana beto, ya ke kisalu Nzambi pia beto encadrer, beto ke na bawu awa, beto ke na kusala nyonso samu na kurécupérer pour que un jour, beto kwiza bimisa ba député, me tanga awa ba kele déjà, ba professeur d'université, bankaka ke na Hollande, bankaka ke na Mputu, ke na Paris, ke tangisaka kuna, ba me tanga, ba me manisa awa. Donc voilà un peu, beto ke na bantu mingi beto me former ke na ba terrain ya basket, ba Landos, ba Mama Bonheur, ba ke mingi me manisa tanga awa na. Tanga, tanga bankumbu pamba ve, awa beto kele, ya kele kivizibidi, ya kele banguzi ve, bampangi, nguzi ya zola tuba radio na lumputu, kivizibidi ya zola tuba télévision, pamba ve mingi ba me lutila awa. Kaneti me nanguka me kwiza awa, awa, kaneti ngangu ya ke na munu, awa mu bakilaka yawu. Kintwadi na batata yayi. Mu ke zolaka ni mingi, ntangu nyonso beto kutanaka, dibanga ya ke losukaka. Pamba ve, yandi ke mbuta me sala munu, mu vwanda mutindu yayi. Allez, bantu ya mutindu ya beto, beto ke makutu ke luta yintu ve. Tufweti finangana ye bambuta, kidi twatambula ndwenga. Matondo. Buna tata, beto toma kombi na lusonso na bampangi pe ke na Mputu ville, pamba ve ba na landa nge na ntangu yayi. Bon, ça fait plus ou moins 4 ans, 4 ans, si pas 4 ans, 3 ans, mu vwandaka na inzo, mu tala téléphone me sonner, papa préfet me bokila mono, ancien mosi me katuka na Kinshasa, yandi ke na besoin nge. Ah, nani? Me kita, or c'est un papa que je connaissais déjà parce que beto ke pe dia na monde ya sport, c'est Male Makanzu. Male Makanzu, l'entraîneur, directeur technique ya V Club, c'est un ancien de l'Institut 1 Minkondo. Yandi kwiza na Matadi, ba kwiza bula match, V Club kwiza na Matadi, ba kwiza bula match. Alors, me kwe mu kutana na bawu, c'est là aussi nous avons vu même le coach Ibenge, beto vwanda, beto solaka. Ce sont des gens qui nous ont promis, malgré heure yandi vwanda ba sa bika ballon, kamwa nini, ce sont des gens qui nous ont promis, mais kamwa délaissement mosi me kotaka. Sinon, du moins, l'école a besoin des anciens. Beto ke na nsatu ya bayina. Bon, ba lenda vwanda bambuta ya munu, mais ba ke bana beto samu ba tanga na école ya beto, beto kele. Ba ke bambuta déjà, mais ba anciens, bana yina me lutila na Institut Minkondo, batata yina me lutila na Institut Minkondo. Beto ke vraiment na nsatu ya beno, beno pusana ntwala beto, samu beto tombola, beto bika bidimbu. Si bubu yayi beto me baka bantu yina ke pusana pembeni ya papa Musungu na ba idée ke na yandi, na ba initiative ke na yandi, l'Institut Minkondo, façon beno kwiza mona bubu ya ke vwanda dia pla ve. Non, il est question que bampangi ke na bwala kinzenza, samu papa préfet kele ve. Beto ke na liste ya ba anciens yina me mantina, bayina me tangila, beto na liste ya bawu kwaku, beto za banda tanga kingandi, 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 kingandi. Mais, dommage, beto ke na Papa préfet kele vandi na réunion. Matondo mingi na bampangi, mu banza beto ke na kupusana samu na beto kwiza kufokula manaka ya beto ya kilumbu ya bubu yayi, beto ke kaka na tata beto nkulutu DE na kati ya Institut Mikondo, ni awa beto kele, tieleka ya ke salaka pe kiese mingi beno kwiza mona diaka basukulu ya beno, kifulu beto zaba kwiza kulutila, kusimba kilapi, kusimba papela, samu na kwiza kunotika, kubaka pe ngangu na nzila ya bawu. Matondo mingi, beto ke vutuka kaka na tata beto, mutindu ka beto vanda tuba toma, pesila pe bampangi mingi na landa nge na bainsi ya Mputu, mutindu beto vanda diatila, samu na ya kwiza sala pe kiese mingi. Bon, Institut Minkondo, ya ke école mosi kele na ba valeur. Samu nge zaba yina ke Institut Minkondo, faut nge kutana bayina me lutila awa. Mu ke awa banda année scolaire 1997-98, mu bandaka tangisa awa. Na 2009 nde mu kuma DE. Ti bubu yayi mu ke kaka directeur des études. Donc, beto ke réaliser ke ba exploit mingi. Même côté résultat, en tout cas, beto ke sala ba résultat mosi ya mbote. C'est suite ya encadrement yina ke na chef d'établissement, papa préfet Jonas Musungu Mayangi, manière yina na kutravailler, manière yina na kuencadrer le personnel, beto ke travailler ke bien, ba résultat ke vwandaka ya mbote mingi, beto ke sala bien. Par exemple, l'année passée, beto sala 100% na ba option nyonso, sauf que na biochimie, kuna nde quatre personnes kwiza baka ve sur 32. Donc, sinon, nous sommes dans les bons. Nous sommes dans les bons. Parce que, voilà un peu, malgré ba camarades mingi me bika beto, me kwenda na babola kinzenza, mu ke yindula neti mingi mingi, Makedika Manlongo, Jean Lile, bawu yambaka mu awa, encadrer mu awa. Mais, a me kuma na Angola, c'est quelqu'un qui avait la chimie et la biologie, et c'était bon. Beto ke na bankaka, ba dia me bika beto, diaka ke tangisa dia awa ve, ba me kuma bawu na ba affaires privées. Neti François Bikindu, bubu ya me kuma responsable na Maison de la Bible, Franck Bikindu, beto ke na ba Peter Mvika, hein, ba mana ke vwanda na beto awa ve, mais actuellement ni ke préfet na Luozi. Voilà un peu, en tout cas, c'est vraiment une école de formation, une école d'encadrement, une école de réussite. Matondo mingi, mu banza samu na beto zaba kwiza fokula beto na beno, mutindu ka beto zabisa beno beto me kuma na nsuka, mingi diaka ya kutuba ve. Mu banza tata beto DE, diambu ka mu ke tuba, nge pesa pe ba nomba nge, pamba ve nge ke pe ya kuzabakana, école pe ke ya kuzabakana, na yonso ke na nsatu ya beto, pamba ve nsatu yango beto lenda tulumuna awa, ntangu ke fioti, na manima ya bivizibidi beto ke diatilaka na ba minuta. Pesa bawu nomba ya nge, to pe ba nomba yina nge ke sadilaka, samu bampangi pe beno lenda kwiza kubokasana, pe ya ke luta pe mbote mingi. Ya, numéro munu ya ntete mu lenda pesa, 085 515 49 62. 085 515 49 62. Même réseau, mu ke dia na numéro nkaka mu ke sadila dia mingi, 089 83 95 366. 089 83 95 366. Mu banza beno yonso be me landa, ni yina evwandaka ba nomba samu na yandi. Mu banza beto me kwiza kufokula awa, mu ke zimbakana ve na kukwiza kupesa kifunda bambote mingi na ya beto mosi Stratégie Fwaka. Stratégie Fwaka, Cédric Ntalo na ntoto ya États-Unis d'Amérique, Rousselin Kenda, hein, Cyprien Wasala na États-Unis d'Amérique. Tieleka ya beto mosi Polo Nkamba. Polo Nkamba na ntoto ya Bruxelles, samu na beto kwiza vambasana na papa ya beto Sami, DE Institut Mikondo. Papa Sami, bambote na bampangi yonso ke na kulanda nge, samu na beto zaba kwiza kufokula. Bon, mu ke bandila ntete na belle-sœur ya munu, la grande. Mu ke bokila mingi la grande, yandi ke na Paris. Lydie Mbadu Mbongo, mama Lydie, mbote mingi place nge me bakama. Beto ke diaka na bakala nani, Damas Nzita Tamba, mbote ya bawu, place ba me bakama. Mu zimbakana pe ve beau-frère ya munu, Dani Luka, Lucas. Dani Luka. Adonai Opir, mu na kupesa yandi mbote mingi. Mu zimbakana mpe ve camarade, mpangi ya mu mosi me kwenda tama na Belgique, Arnold Poba Makwala, Stone, yandi ke na Belgique, mbote na yandi mingi. Mu zimbakana mpe ve mpangi ya munu ya ntima, mu ke zola mingi, Makedika Manlongo Jean Lile, beto me kutana ntama, kusolaka na téléphone, mbote place yandi me bakama. Bana classe ya beto diaka bena me manisa awa, mu na kupia beno mbote. Monsieur Sami, yina beno monaka, beno zabaka, mu ke kaka Monsieur Sami. Et la discipline que vous avez connue, ya ke vanda kaka tii bubu yayi. Bana classe ya beto nyonso, bayina mu tangisa, bayina mu tangisa mpe ve, me kuma bato ya nene na bwala beto, mu na kuzimbakana ve kupia bawu mbote. Mu lenda citer l'entraîneur, directeur technique ya V.Club, Male Makanzu, Otis Ngoma, ex-entraîneur ya Daring Club Motema Pembe, sont des sortants de l'Institut Minkondo, ba Mama Bonheur, hein, ba sortants ya ba Landos, beto kwa Mama Solo batanga awa, bambote bawu mingi, et pourquoi pas nkento ya munu, Mami Dumbi Mbongo. Na bana nyonso. Mami Dumbi Mbongo, Priscille Nlandu Mangindula, Jemima Mpemba Mangindula, Miradi Makiese Mangindula, Mbadu Mangindula Mersène et Lusilulu Mangindula Glorieuse. Samu na nini mpe ve bampangi nyonso beto ke zinga na bawu kifulu mosi, ba beau-frère ya mu ba Papi Mbongo, bawu nyonso mu na kupia bawu mbote, bifulu ba me bakama, bika Nzambi vanda na beto, beto continuer. Ah, mu zimbakana ve le médecin directeur, mwana mosi manisa na Institut Minkondo, a me kuma médecin directeur na Boma, Espoir Lelo Lukeba. Yandi ke médecin directeur na hôpital ya beto ya CSC na Boma, bambote mingi place yandi me bakama. Voilà un peu. Beto ke na lomba kaka bayina nyonso me kwendaka lenda landa émission yayi, ba numéro ke vana, balenda bokila, beto ke solula, balenda mpe kusoutenir. Yina ba me mona mbote ya kusoutenir, mpangi ya mu mpe dia Alain Nguma Nzita na OCC, mbote na yandi mingi. Mpangi ya mu Bernard Bakala na Midema, mbote na yandi mingi. Jean-Claude Mukwala, mbote na yandi mingi na Mbanza-Ngungu. Donc, beto fweni bika kaka samu tala kaka Sami, ya Sami. Mu ke na bantu mingi, donc mu ka banda kutanga bawu nanga tii mbazi na 7 heures beto vanda. Matondo mingi, mu banza beto me kwiza fokula awa na mutindu mosi ya mbote ya vandaka chaîne kitoko, Canal Congo Wasala TV, Papa Sam na mutindu Canal Congo Wasala TV me kumina beto na kati ya sukulu. Inki diaka beto lenda zabisa na mvangi ya zulu mpe ntoto? Matondo mingi, matondo mingi na mvangi ya zulu na ntoto. Matondo mingi na yina nyonso yandi me sala. Matondo mingi mpe na bayina yandi tula na ntwala samu na kutwadisa beto, le révérend coordinateur Nzuzi Kieto, mutindu ba me katuka kupona beto, kudiriger bawu nyonso, ba pasteur nyonso ya beto, ya dibundu ya beto ya CSC, pasteur Louvain Matudidi, matondo mingi, pasteur Matumona, pasteur responsable ya beto ya CSC Mvuzi, matondo mingi, bambote bawu nyonso diaka. Matondo mingi, ya vandaka chaîne kitoko Wasala TV.